15 August eba Independence Day, kok Bangla bai khe Sadhinota Bolidan Divos. Salsa chini o Bharat ha kotor kubuni bosongni yak bai naikoljak tongmani se. Tini borokni sacrifice eba langma yapharwi kwlangmani magra thani. Tini borokni bisingtwi khlai se o ha yoksama mano. Chwng nugwi mano, swmai kwcham bijap bo borokrok sumsokni yakni yokna bagwi Kaitorni thani sakno yapharmani. Swmai kwtal bijap bo haino hai chwng nai naikha hwnkhe nugwi mano, Jisu Khristo o swngcharni borokrokno sumsokni yakni phiyoknani bagwi bini sakno rwlangmani. Amo hai khlaino o Bharat ha kotor yoksama manmani kaisa itihas no nai naikha hwnkhe chwng nugwi mano, o Bharat hani buddhijibi, giyani, si kwrwng, phan kwrwng rok bo haino kwbangma sakni langmano ma rwlangkha. Khajani takhuk tei bukhuk song, tabuk chwng o borokrokni bisingtwi se o Bharat ha kotor yoksama mano. Amo twi khlaino chwng bisi burum burum Bharat ha kotor yoksama sal eba 15 August o bisio muitu khlaiwi palailaio. Khajani takhuk tei bukhuk song, 1947 15 August sose chwng o Bharat ha kotor yoksama mano. Yoksama manma wngkha kaisa khajagwi tongmani yokmani se. Khajani takhuk tei bukhuk song, chwng phiyokjakha ba phiyokjak hai khe tongnani se. Chwng phiyokjakha hwnwi sakni je muchungtwi khlai tongmani thopsa phano ya, tamoni hwnle kerong raida government ni yago tongo. Aboni bagwi chwng kiriwi raida rokno kerong rokno rw. Khristo Jisuno poito khlainai khajani takhuk tei bukhuk song, tini 15 August salmario Kaitor chwngno tamo sirinani nai phaidi uansugwi nailaianw. Chini o Bharat ha kotor kubuni yakni phiyokjagwi yoksama manmani hai khlaiwi chwngbo haino o swngcharni Soitan sutruni yakni chwng yoksama manjak hwnwi chwngno sakhlaio. Chwng phiyokjak kha hinwi sao, chwng phiyokjak rwdi haino hai chwng khajagwi tongnai de. Chwng o swngcharni kuchuk kotor kolok rokno se kiriwi borom khlai ma tongo hwnkhe, chini kwthang Kaitorno chwng kiriya de, chwng bono borom khlainani rwngya de? Phaidi tini o Bible kwtharni bisingtwi uansuk lai. Mungsao khajakyawi tongdi, mungsao khajakya phano norok abo baino mungsa hamya khlaimano kholopna ta naidi, tamo khe Kaitorni seleng se wngwi tongdi. Chwng muchung twino bebak samungno khlai mano hwnwi borok sao, kok khe kubuino, hai phano bebak samungno kaham ya. Chwng muchung twino bebak samung khlai mano, hai phano bebak samung chwngno rak rw ya. Chwng phiyokjak kha, Khristo chwngno phiyok kha, phiyokjak borok hai khe tong di, haino hai seleng ta wng phi di. Tabuk oro Subrai pholano hwnmani se. Subraini phola tongthani khe borokrok khajak ya.